А яшчэ ж тыя дзіўкі як. За гаем зелененьким, там за гаем зелененьким, брала вдоволю драбненький, брала вдоволю драбненький. Я набрала, выбирала, я набрала, брала, тонкий голос подавала. А там Василь сено косить, а там Василь сено косить, тонкий голос переносит, тонкий голос переносит. Прикосився к бережечку, прикосився к бережечку, кину косу травачку, кину косу травачку, кину косу травачку, кину косу травачку, а сам пошел домовачку, а сам пошел домовачку. Схилив на стол головочку, схилив на стол головочку, ты задумал про вдовачку, ты задумал про вдовачку. Чаго Василь зажурився, чаго Василь зажурився, чаму не п'еш, не гуляеш, чаму не п'еш, не гуляеш? Позволь, маці, вдову браці, позволь, маці, вдову браці. Не позволю вдовы браці, не позволю вдовы браці, вдова вміє чарувати. Счаравала мужа свайго, счаравала мужа свайго, причарує сина майго, причарує сина майго. А я чару не боюся, а я чару не боюся, ды на вдове оженюся, ды на вдове оженюся. Где вы уже, девки, объехали тут, так, а только это в Журавку приехали, ці ще де? Приїхали тільки. Ні, от в Журавку тільки зараз, а в Шипіловичах ми другий день. Были у Шипиловича? І були ми ще В Рачині. І в И в Любані. Рачине І в были. Любані. Там свято було сьогодні. О, Рачине, теперь уже славная деревня. Уже не так, как у нас же нема нікого. Як ти раз була, да хата на хаті, да скільки людей було. А тепер вже нема ні хат, нічого, вже поразбирали хати всі.